Шупашкарти Амазони парка кустӑрмаллӑ йӗлтӗрпе чупакансем пухӑнчӗҫ. Ӑмӑртӑва кӑмӑл тӑвакансем пурте хутшӑнма пултарчӗҫ. Акцие «Спорт пурнӑҫ йӗрки» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри йӗлтӗр спорчӗн федерацийӗ йӗркелерӗ. Спорт уявне тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Акцин тӗп тӗллевӗ – ачасене те, ҫитӗннисене те спортпа туслаштарасси. Хальхинче старта ытларах аслӑ ӑрурисем тухрӗҫ. Николай Андреев Ҫӗнӗ Шупашкартан вӑл 80-ра. Ҫулӗ сахал мар пулин те тӗрлӗ ӑмӑртӑва хаваспах хутшӑнать. Спорт ӳт-пӗве пиҫӗхтерме, кӑмӑла лайӑхлатма пулӑшнине палӑртать Николай Андреев. Йӗлтӗрпе икӗ майлӑ чупма пулать. Николай Иванович вара классика мелне кӑмӑллать. Ҫавӑн пек ҫӳреме, алсемпе урапа тапма, тӗрӗс тапма лайӑх пӗлмелле. Вӑл координаци кирлӗ. Лайӑх мӗн тума? Ха, мӗнте Конькова пӑхайма вӑй кирлӗ. Вӑйлӑрах пулмалла. Трасса ҫинче уйрӑмах Васильевсен ҫемйи палӑрчӗ. Владиславпа Ирина икӗ ывӑлпа хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Пурте спортпа туслӑ. Кил хуҫине йӗлтӗр спорчӗ шайӗ чакни шухӑшлаттарать. Ҫавӑнпа та ыттисемшӗн вӑл тӗслӗх пулма тӑрӑшать. Ку соревнование мӗнле каламалла ӗнтӗ вӑл? Массӑллӑ соревновани пӗтӗм Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксене пример, что вӗсем йӗлтӗр ҫине тӑччӑр, ну, в том числе сывлӑхне ҫирӗплетчӗр хӑйсен ӗнтӗ. Пример пӗтӗм ҫамрӑксен те, ваттисен тоже. Пурте йӗлтӗр ҫине акцие Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейӗн ытти регионӗсенче те ирттереҫҫӗ. Шупашкарта акцие 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ, ҫанталӑкӗ те вӗсем майлӑ пулчӗ. Хӗвел питтинче чупмалли ҫул часах типрӗ. Ҫавӑнпа та спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туллин кӑтартма пултарчӗҫ. Спорт фестивальне хӗл ларсан татах та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вячеслав Ильин.